Hello, sopi unaute ho. Tuni nikhon jong thusim dang khat na ngaikhom kit tau hite. Tuni nikho a thusim na ngai diu chu ahile, lhagao phalou lang thilha thusim ahin, lunglut tah a na ngai din masapen in hung kitem uve. Hiche thilha thusim hi Spanish movie khat a kona kahin lahdoh ahin, a movie jong phat khat le explain ihin bol nalai diu ahi jeh in, a film min vang chomkhat na im ta diu hite. A video toh ivet thah le akiden in ahinla video asao teng copyright jong aum nom jin. Hijeh a chu tunia hi athusim keu ina ngai nalai diu. Phat khat le a movie jong explain ihin bol kit diu ahi. Hiche movie hi thilha film kavet lah a hoi kasah pen khat ahi jeh a, tuni khoa hi ngaithei dinga kahin boldoh khoh khoh ahi. Ngainom umtah le kihilna thei tah jong ahi jeh in, lunglut tah in ana ngai pan taute. A movie ahung kipat pat chun, mi khat hi car in kino tah in gammang jin jen lah a chun ahung kitol e. Jan muthim noi ahi jeh le gammang lah ahi jeh chun amapa chu akicha thim toh akilou ve. Aman jong a car chu mun khat ahin angah in, akeng in gal langa invah ga kimuna a chun aga che e. Hiche in lentah sunga chun mi ni ana um in, aumdan chu mi kouva gache dan ahi. Khatpa chu Catholic Father ho ahin, khatpa chu asoh ho hile akilom e. Aman jong aboina ho le ahung lona ajeh chu Catholic Father pa komin aseipeh in, chuin amani jong kino tah in car a chun ahung kitol lhon in khosung lam ahin jon lhon e. Amani jong in khat a chun aga lut lhon in ahile, mi husa gin hi akithong lah lah jeng e. Chuin hiche in neite nupa le doctor khat hi room sung khat a konin ahung potdoh uvin, Father pa chu ahung kimutopi tauve. Doctor pan jong aseipeh in, adammo nu khu atahsa dammo vang ahipoi. Iti kavet vangin adammona himhim kakholdoh joupoi. Thilha ahilouleh kaoho bol joh hinte. Hijeh chun nangin joh jen le chun damthei jo ding ahi, atipeh in, chujouvin adammo nu umna a chun apui tauve. Adammo nu chu room sung khat ahin lupna chunga alupsah un, akhut le akeng hi achaloh theilouna din akanpeh uve. Amaho hung lut ahin mu phat in adammo nu chu ahung kisen in ahile, a-o chu o ni in aumin, khat chu pasal o ahin, khat chu ama o tahtah ahin, athusei lhon vang akibang chet in alhon khom jel e. Amaiho jong chu adupdeh in, mihem mel himhim jong alo tapoi. Alim amel jong thilha bangin aumin, alei jong avom dehduh in sao tahtah aphahsah jeng e. Hicheho amudoh a chun Father pa jong akicha lheh in anailut ngam tapoi. Ama jong hiche room a konin ahung potdoh in, alamkai ho khat chu phone call aga bol in, mihemnu umchan ho le kichat aumdan thu ho chu aga seipeh e. Alamkai pauvin jong ahin oimon. Phat hitihchan Pathen na hin tong ta a, idia thilha nakichat nalai ham? Satan sanga Pathen hat jo ahi banga, thilhate thaneina sangin Pathen thaneina asang joi tia tahsanna nanei ngai ahi. Pathen chaten thilhate mun i-ot louhel diu ahi, ahi tin. Chule ahin jendam teitei na dingin jong ahin seipeh e. Chuin ama jong kicha sasan akipatdoh kit in, thilha bol numeinu jendam ding chun akigo kit tai. Father pa chu achangseh in alut in kot akhachah jouvin, Pathen thilbol theina song pumin, cross lim khat chu akichoi in, Pathen thu asam phong pungin, numeinu henglam chu ajon e. Numeinu chu koi kichat malah in abang le anu jin, abang le Father pa chu ahin gih kit ji nalai ji. Chule asangkhol le atokah ho jong ahin kisuh lha in, athil keu ho jong Father pa chu ahin vetsah e. Father pa jong chu akicha lheh in, amai in a-ulchim jong avalha leu jeng tai. Hitia tanglou hela Pathen thu asap phong puma anai cheh cheh phat chun, Numeinu jong chu athip chet in khohelou bangin akijam den tai. Chuin Father pan jong agana jin ahile, numeinu chun akhut a ahin tu in amel jong ahung kikhel tai. Amasa a chu thilha mel a um ahin, tua vang amihemnu mel a hung um ahitai. Ama mel a ahung kikhel a, nui hiuva ahin vet a chun Father pan jong, "Kajen dam ahitai," atin, akipah lheh jenge. Numeinu chun Father pa khut a chun athil keu ho hi akhoisah tai. Numeinu chu mi melhoi tah ahi toh, hitia athil keu ho ahin khoisah jeng phat chun Father pa chu akitem jou tapon, hijeh chun kiss abolpi tai. Father pa chu Pathen a hat jou lou dan ahi. Hitia nomtah a kiss abol lhon pet chun Father pa chu ahung pengin ama jong amel hi ahung kikhel in amit jong asan lha jeng tai. Aumdan chu thilha pa chun Father pa Pathen thusap chu angaithei lou jeh a lungthim abol a, hitia chu umdan ahi. Phat chomkhat jouvin Father pa jong chu amasa a bang bangin mihem mel in ahung kilang kit tai. Hitia phat sotpi room sunga um lhon a khatvei vei le ahung pen kit ji lhon jeh chun numeinu nu le pa le doctor pa chu aum thei tapouvin kot ahin kiu kiu jeng tauve. Chuphat in Father pun jong gangtah in numeinu sangkhol ho chu aga koi phatpi in ahile, a inkoten jong kot chu ahin son hong un ahung vah lut tauve. Aginchat phah lou hel uva, numeinu mihem mel a ana um amudoh phat un, amaho jong akipah thei lheh un. Father pa koma chun kipah thu asei chim thei tapouve. Hichun asin ahung kikhel in kum 18 jou lam hi ahung kivetsah tai. Peter le aloi ho jong kolbu hi gari a apouvin town sung khat hi ajon uve. Hitia nomtah a bazar sunga aum pet un, nupi khat hin Peter chu ahung kimupin, phat chomkhat jouvin a in lamin apui phei jin, natna kidang tah a dammo chapang khat chu avetsah e. Nupinun jong aseipeh in, tulai hiche natna hi alang lheh in, adeh a chapang kum lhinglou lai ho chungin aha chuh dehset e, atin, hiche natna kidan dan le kichat umdan thu ho chu aseipeh e. Chapang adammo pa chu amai ho jong adup deh in lungset set aum jenge. Amanin jong agang lamin hospital khat ahin apui lhon tan ahile, hiche hospital sunga chun hitobanga dammo chapang dang jong tampi ana um e. Doctor le nurse hon jong jochan in aboipi uvin, ahinlah khatvei vei le adam banga ahung um ji vang un adamdoh tahtah thei deh pouve. Hiche jeh chun doctor hon jong avetkol jou talou jeh un, adammo ho boipi din Catholic houlamkai ho komin apedoh tauve. Hitobanga dammo na atam val tah jeh le hiche natna chu akithejal bebe louna din, in lentah khat ahin ahen un, kot ho jong thupi tahtah in abol un, sepai hon angah tauve. Asunga chun Catholic sister ho le nurse phabep in aumpi uvin aboipi jiuve. Alangkhat a Peter chu hougut tah mi ahi jeh chun Father a pang din lamkai hon ahin sei tauve. Hijeh chun aman jong alamkai ho chu nikhat aga kimupin, lamkai pa chun thu tampi aseipeh nungin lekhabu khat hi ahin pe e. Hiche lekhabu a chun kum 18 masanga thilsoh chu akisun in, aman jong hiche thu asimdoh a chun, Father pa jeh a chu hitia natna hi kithejal ahitai ti tahsanna jong ahin neitai. Jana imut pet ahin, houin lam chu ahung poh thethu jenge. Peter hi houin komcha a cheng ahi. Aman jong ipi husa ham, gakive mong mong hen atin, thaomei khat akidet in houin sunga chun agavah lut tan ahile, mun khat a chun thisan tampi ana kivei in ahi. Thisan houin sung kisan a amudoh jeng phat in ama jong akicha lheh jengin, jam ding ham, ole ipi bol ding ham jong ahethei tapoi. Hitia lung kigelmo a um pet chun, Amasang lama hin mi khat ahung kap e. Aman jong kicha pumpum in athaomei chu akidet va in, mi kana lam chu agaven ahile, numei ham pasal ham jong kihelou, bang lang ngat a kap samsao khat chu agamudoh tai. Chuin aman jong kicha sasan aga houpin, atungtun chu aga thamin ahile, "Vo henu," ahung kiheijin, asam abah thet in amai chu kichat chat aum jenge. Ama jong akicha valin, apeng jengin ahile, ahung kingkhangin, ama chu alupna munin ana um e. Aumdan chu ajan mang joh ana hidan ahi. Ajan mang ahi ahetthem nungin jong, athilmu agimnei val jeh chun, a imu thei tapon, hiche jan a chun imu thei louvin aum khovah tai. Ajing nikhon jong alunga thil dang himhim gel thei lou khop in, ajan manga thilmu bou chu agel gel jenge. Jankho jong ahung lhung kit tan, amapa jong noma samang jal ding tin akijam kit tai. Aga imut lhuh lhuh in, hui nasatah in ahung nungin ahile, amapa jong akhangdoh kit tai. Ahinlah hui nun dan gimnei asah val jeh chun amit jong ahahdoh ngam tapon, chat jong achat lo ngam poi. Phat chomkhat jouva hin polah in akot chu ahung kihong kit e. Peter jong kicha behseh jeng tan, hijeh chun kangcha chan akiheijin, kot umna lang chu aga ve e. Hitia khat lang angat pet chun, anung langa apon chu mihem in ahin phut sang bangin, ahung sang cheh cheh jengin ahile, amapa jong akicha val jeng tai. Akichat val jeh chun apen toh, athodoh akop jengin ahile, khut ni hin pon chu ahin phu vangin Peter lol chu ahin mehpeh in lupna chutoh akaimat jenge. Amapa jong akitom toh apen atho jengin ahile, khut teni jong chu amang kit tan, chule husagin jong chu athip hel jeng tai. Ahinlah Peter chu akicha behseh jengin, hiche jan jong chun imu thei louvin aum kit tai. Ajing nikhon amapa jong apotdoh in, agol ho khat hi aga kimupi e. Aman jong ajan manga athilmu ho le lekhabu a kona athil simdoh ho chu agolpa komin aseipeh in ahile, agolpa chun, "Hiche lekhabu chu na umpi jeh a, thilhaten natup uva, hitia chu nasuhboi jing u ahi," atipeh tai. Aman jong, "Hiche lekhabu jeh a hitia hi eikisuboi jing ahi mong le," atin, lekhabu chu meiyin ahal lha tai. Gah het ding khat chu hiche lekhabu a chu kum 18 masanga thilsoh keuseh chu kisun ahipon, thilhate dou ding dan le nodoh ding dan thu ho jong kisun tha ahi. Hijeh a chu thilha phalou chun lekhabu umpipa chu asuhboi boi jing ji ahi. Peter jong Catholic Father khat ahitah jeh chun, chapang damlou ho vesui din alamkai hovin ahin ngansi tauve. Ama nop le da thua chonthei ding ahitah lou jeh in, amapa jong akigongin, hiche in a um ding chun akipatdoh tai. Hiche in agalhun a chun sepai hon jong apuijun, lhagao phalouvin abol jeh a, room sung khat a ahennu chu avetsah tauve. Hiche nu jong chu amasa asei bang bang un, agimnei lheh jengin, alim le amel jong thilha mel in aumin, chule a-o jong numei o le pasal o kikop in aume. Olmo lou tah in ahung paovin, kichat chat aum jenge. Hiche nu amudoh a chun, Peter jong akicha lheh jengin, hiche in a um a, kimanchah ding chu agel le, akikhoto mama jeng tai. Ama jong kichat val jeh in ahung potdoh tan ahile, sepai hon jong anung chu ahin jui tauve. Kot akam khum jouvun Peter in jong ahom lai khat a chun aga anung ven ahile, khut thisan kai hen hun khat in ahin mai je. Amapa jong kicha val in ahung lhai loi loi jin ahile, husagin kidang tah khat hi nasatah in ahung gingin, hiche husagin husit val jeh chun amaho jong alungvai jun alhu din aum phat un ading den gam tauve. Husa athip phat in amaho jong hiche lai mun chu ahin dalha tauve. Achanga ajo joulou dinga aum jeh chun senior father khat hi akithopi din ahin solpeh uve. Jan khat father teni jong leitol lamin aga kihoulim lhon e. Hiche kah lah chun sister nu chu Pathen ahou jinau room sunga chun taona mangin aga chen ahile, atao pet in thisan in amai ahin vat e. Ama jong akingdot jengin, amaiya um chu ipi ham tia aga vet le, thisan ahi chu ahethem tai. Hichun amanu jong kicha lheh jeng tan, athao mei chu akidet in kile ding atin ahile, amasanga chun thisan ana um peh e. Amanun jong thisan chu ahin jui peh in ahile, mun khat a pon kang thisan mat dehduh khat a thil kichuna um chu aga mudoh tai. Aman jong ipi kichun ham tin pon chu olchan aga lhamin ahile, vo henu, kin aum tange je. Hiche pon kang alhap lha a chun thilha naosen amai vet ngam jong hilou khat ana umin ahile, sister nu jong akicha valin anung che leu jenge. Hitia kicha tah a um pet chun anung langa Mary lim khat chu ahung chat lo in amit jong aval lap lap jenge. Amanun jong hiche amudoh phat chun akicha cheh cheh in, ha jamin ajamin ahile, ajo jo nan hiche jong chu amang kit tai. Aman jong anung langa um dia aginchat jeh chun anung lang chu ahin ngat in, athao mei adeva in anung toi toi e. Hitia anung toi toi pet chun koi ahi jong kihelou khat in sister nu chu ahung lhoh mang jel in apen gin akija phei peh e. Alangkhat a chapang neocha cha kidalha ho jong chu nurse ho khat thilha akiso in attack aga bol go tai. Chapang ho jong chu akicha thei lheh jeng un apeng jah jah jeng uve. Nurse ho khat ma chun chapang ho huhnan thilha kiso nu chu akidelpi in ahile, mihem le thilha kibang lou ahi jeh chun ajou pon thilha nu chun pelih ding agong tai. Hitia asat lah lah phat u chun Father tenin jong lungdong tah in leitol a konin ahin del lut lhon e. Hitia nurse khat, thilha kiso a nurse khat ana pelih got amu lhon phat chun Senior Father pun jong abol thei sun bol in cross lim chu avetsah in Pathen thu asam phong kit tai. Thilha nu jong chun Pathen thu kisam chu adou lel lheh jengin a-op a kithol pum in ajam kigo e. Chun Peter in jong adel phei in aga man in ahile, hiche pettah chun lhagao phalou in adalhan, mihem mel in aum kit tan, angoi deh jenge. Hitia muntina lhagao phalou in na atoh jeng phat chun amani jong akipatdoh lhon in, room sunga lhagao phalou in abol jeh a ahennu koma chun aga che lhon tai. Hiche nu chun amani ahin mu phat in ahin nuisat lhon in gamtin thu ahin sei e. Peter jong alunghang val in thilha nu chu del lut jeng ding ati le, Senior Father pa chun akham in, amani kihouna le umchan ho chu thilha nu chun aven anuijatpi lheh e. Thilha nu iga tiu hi abolnu amihem hi numei ahin, thilha vang hi pasal ahije. Hijeh a chu apaodoh teng, a-o hi pasal o khat le numei o khat a hi umkop ji ahi. Senior Father pan jong Pathen thu chu aga sei pan in ahile, koi kichat mala in ahin nuisat in, ahin lohkhum kit nalai set in ahi. Alohlhahna lah a chun thil kidang dang jong aum in, kidah dah jong aum e. Senior Father pan jong aha sei cheh cheh in ahile, thilha nu chu alunghang val in, ahung lhai in Pastor pa bilkol langkhat chu apelhah peh jeng e. Amanin jong alona jeh himhim ahet lhon lou phat in, ahung jamdoh kigo lhon in ahile, kot chu ahong doh thei lhon tapoi. Pam langa um sepai duty pa tenin jong iti hon ding tia aloi loi lhon vangin honbut in aum mong mong tapoi. Hitia kot ahon doh thei lhon lou hel phat chun amani din jong lampi dang aum thei tapon. Hijeh chun cross lim khat cheh hi akichoi lhon in, amani hina thei cheh in Pathen thu chu alhangsap lhon tai. Alangkhat a pam langa jong husagin ahat val tah jeh in, sepai khat pa chu agave din agachen ahile, thilha khat in ahin that tai. Hitia ani lhon a cross toh kithu a Pathen thu asei jeng lhon phat chun, thilha nun jong angaikhop val tan. Hijeh chun kot chu achamcham in akihonsah kit tai. Kot ahung kihon hon in amani jong kicha tah in ahung jamdoh lhon tan ahi. Nikhat nupi khat hin Peter chu ahung kimupin, achanu thusim umdan ho jong ahung seipeh e. Chule achanu chu ahin huhdoh teitei na dingin jong Peter chu atem e. Gahet ding khat chu thilhan abol jeh a, room sung khat a ahennu nu chu ahi, Peter hung kimupi nu chu. Peter in jong kabol thei sun hin bol ingting, huhdoh tei ding hin gong nange. Ahinlah hiche thilha khu agimnei val in, ipi hung ti ding ham vang kasei thei poi. Ipi hile nangin jong taonan neihin geldoh jingin, atipeh jouvin, nupi nu jong akile kit tai. Father teni kithopi dingin mi khat jong hi ahin solpeh be uvin, hichepa chun agari touna alel thim jeh chun kicholdo ding tin room sung khat hi ajon tai. Alangkhat a Father tenin jong nasatah in kigotna anei lhonin, thilhanu koma che din ahung kipatdoh kit lhon tai. Hiche pettah chun light ahung thin, abang le ahung vah japjap ji e. Light hitia ahung um jeh chun, changa umpa jong aboi lheh jeng tai. Hijeh chun ama jong kipatdoh in, light chu ipi ti mongmong ham ti khol le din akipatdoh tai. Amapa jong ache chen ahile, room sung khat ahin nurse ho khat thisan mat dehdoh a ana kapkap chu agamudoh tai. Aman jong a torch light chun aga khon ahile, hichenu jong chu ahung kiheijin, amit jong akang jengin, akamin jong thisan adimset jenge. Aman jong thilha kisoh ahitai ti ahetthem phat in, asakhao a konin injection khat aladoh in, thilhanu chu kapkhum ding agong tai. Hiche lou chu ikap teng thilha ho chu khahelouva sot tahtah um jiu ahi. Gari a apoh le ding teng u jongle hiche louva chu akap jiu ahi. Thilhanu jong angai ana chingthei jin, akapkhum ding kon chan, alou chu apaimangpi in, amapa joh ahin pet tan ahile, alel lheh jengin, athi bangin akijam den jeng tai. Alangkhat a Father teni jong thilhanu kihenna mun chu alhung lhon tai. Kot chu ana kikam tapon ahile, amani jong alungdong lheh jeng lhon e. Chuin tija sasan, thilhanu kihenna room sunga chun agavah lut lhon tan ahile, koimacha jong ana um tapoi. Ahol lele lhon vangin, amu jou mongmong lhon tapon. Hijeh chun amani jong ahung potdoh kit lhon tai. Ahung lhon le husa kidangdang mi pen gin ho chu ahin ja phei peh lhon e. Room kot ho jouse jong hondoh san ana um gam tan. Chule husa kidangdang akijah jeh chun amani jong kidang asa lhonin akicha lheh jeng lhon e. Hitia room jouse ahin vet phei peh lhon vangin koimacha amudoh lhon tapon, amanin jong kicha pumpumin malam ahin no jing lhon e. Ahung ahung lhon le mun khat ahin thilha thum von kanga kivon a thisan mat dehdoh a ana um u chu amudoh lhon tai. Aumdan chu chapang ho vesui dia anganseu nurse ho le sister ho jong thilha ana kisoh gam dan u ahitai. Alah uva sister Anna vang chu tahsanna a adet jeh in thilha akisoh poi. Senior Father pun jong a cross chu thilha thum ho chu avetsah in Pathen thu asei pongin thilha ho chu ano tan ahile, thilha ho chun angai ngam pouvin thoh hahsa asah val jeh un tolin akipeh leu jeng uve. Hitia thilha thum ho nasatah a akipeh lele laijun, nunglanga konin thilha khat hin chemcha ahin kichoiyin amani henglam chu ahin jon e. Father Peter in jong ahetdoh phat in a cross chu avetsah in Pathen thu asamphong tan ahile, hiche thilhanu chun kho asa hih beh jenge. Senior Father pun malanga thilha thum ho chu abolcha in, Father Peter in anung langa chemcha kichoinu chu aboipi e. Pathen thu ijat aseipeh vangin, hiche thilhanu chu a-olmo naisai pon, achemcha chu ahin kichoi in, Peter chu anai cheh cheh jenge. Asutlih ding kon chan, injo a thilhanun apepa chu ahung kidon ahile, thilhanu chun asun chen deh in athat paipai tai. Peter jong Father khat ahi jeng vangin akicha lheh jenge. Langkhat a Senior Father pu masang lama chun thilha numei amit val laplap jeng khat ahung kit in, aman jong cross avetsah in ahile, hiche thilhanu chun akhut a konin power nasatah ahin bol in ahile, Senior Father pun akhut a achoi cross chu mei-am bangin ahung san in asalha jeng tai. Senior Father pun jong sa asah val phat in atuh thei tapon ahile, tol in aleng lha tai. Cross achoi lou phat in thilhate chu akipah thei lheh un, Father pu chu ahin nai tultul jeng kit tauve. Senior Father pun jong cross dang lentah a kisem khat chu ahin ladoh kit in, thilhate chu avetsah in ahile, ave ngam pouvin alel thei lheh jeng uve. Amani dinga jong lampi dang aum thei lou phat in, kichatah in ahung jam lhon tai. Senior Father pu chu akum atam tah jeh le thilhanun abilkol langkhat apehlhah peh jeh chun alel lheh jeng tan, alhaibut himhim tapoi. Achol val phat in thi ding khohsa lou bangin ading den tan ahile, thilhaten jong ahin del pha dih chet jeng tauve. Aloipa hung lou ahi ahetdoh phat in Peter jong anung lhai lojin, thilhaten aphah diu kon chan Senior Father pu chu aga kaidoh man e. Ahin jampi kit in ahile, Senior Father pu chun alel mongmong tah jeh in ahat thei lhon tapoi. Hijeh chun thilhaten jong ahin man pha dih dih jeng tauve. Amani jong room sung khat a chun alhai lut loi lhon in kot chu asung lam in akam lhon tai. Thilhate chun kot chu ahin son un aphu hong dih dih jeng jiuve. Hijeh chun amanin jong thingkung lentah khat ahin kot chu ado lhon e. Senior Father pun jong Peter chu athi ding kon in aphoh in, idia nei jampi pi jeng ham? Kei tehse chatmo bon jo chana kipanga, nang nahansan ding laitah in akichase jon napang in nei jampi lele e. Pathen cha nahi hilou ham? Pathen cha nahi le idia thilhate po kicha a jam lele nahim? Nang hinkho ding bou kigel hih in lang, i umpiu chapang ho ding jong gelpeh in, atin. Ahouse tan ahile Peter chu ahung lunghang in, jo chana kapan a, inan jou lou jeh a ijam ahi chu nahet lou ham? Nahansan a nakichat lou le tun jong nang chun nachang in ganang tangem, atin. Akisen jah jeng e. Chuin Senior Father pun jong Peter kom in kamdam onem in, ahipoi Peter, mihem a din kichat um intin, pan jou jong hihih nante. Hijongle chapang ho khankho ding gelpeh in lang, najo chan in thi chan gei hijongle Pathen hatna song pum in ana pang teitei jin, kei vang damdoh jou ding kahi tapoi. Hijongle nang kahin kisonpi mama jeng in, chapang ho nahin huhdoh ding jong kahin kineppi lheh jeng e, ati jouvin, apaobut tapon. Father Peter in jong akou kou vangin adonbut thei tapon. Senior Father pu jong ol ol in alhasam cheh cheh in, ahaina hu jong atan pai pai tai. Hitia aloi teni in adalhah nung a chun ama jong kingaiton ahile, aloi teni in akithopi pet a bon, thilhate alona ji helou uva, tua achanga thilhate toh kidinte ding chu agel le hahsa asan, akikhoto lheh jengin, chule gal ajo a ama jong adamdoh ding chu akitahsan jou tapoi. Lungneo tah a kigel pet chun, phat chesa a anop len lai nikho ho alungmit lhan ahung kilangin, alhangai lheh jenge. Phat chesa kou kit thei hen lang, kikou kit le ati lheh jengin, Ahinlah phat chesa chu kou kit thei ana hitapoi. Ama jong mitlhi puma kigel jing nungin ahile, achaichainan thilhate toh kimaito din ahung kipedoh kit tai. Thilha thum ho chu amasang langa konin ahungun, aman jong across choi chu avetsah in Pathen thu aseikhum kit tan ahile, thilhate chun adoulel lheh un, tolin akipeile jeng uve. Hiche pettah chun masanga ajan manga ana kimusah jipa chun cross lentah khat hi ahin kiput in, ama heng lam chu ahin jon e. Cross jeng jong kicha louva aput le jeng u amudoh a chun kidang asan, akicha lheh jeng tai. Vo henu, hichepa chu anasa lheh jengin, kichat chat aum jenge, abungbu langin ceiling chunga chun ahung toi phei peh e. Akom ahin nai phat in ahung chomin Peter chu bo ding ahin gong e. Peter in jong ahung lhun ding kon chan across toh asuto jengin ahile, thilhapa jong chu akilelha tho jenge. Chuin aman jong Pathen thu chu asei pan kit tan ahile, hiche thilhapa le ana umsa thum ho chu akipeh le jeng tauve. Hitia Pathen thu asapsap pet in, chunglanga konin thilha jat chom khat, injo a chemcha kichoinu chu ahung chomlhan, Peter chu ahin bo e. Peter jong tolsenan akinei jengin, chuin thilhaten jong Peter chu amanun khauvin ahen tauve. Thilhate chun Pathen thu aseiyun, Peter joh chu Pathen thu ahil tauve. Thilhate chun Pathen thu ahegil mama jengun, athusei ho chu angai le Peter in jong kidang asa lheh jenge. Thilha khat chun achalpang thihsa adesah in ahile, adesahna muna chun cross lim khat hi ahung umdoh e. Alangkhat langa Sister Anna jong lungmong sela chapang ho imutpui pet in, achung langa konin thil khat hi ahung poh thethu jenge. Ama jong a imutna a konin ahung khangdoh tan, akiheija, akimvel ho avet lele vangin imacha jong amudoh dehpoi. Phat chomkhat lungdong tah a aum laijin, amasang langa kotpi chu achamchamin ahung kihong e. Chule chapang ho jong chu achilcheo akaiyin, athi ding kon bangin akisat gam tauve. Thilsoh ho jeh chun ama jong kichat tijat nan adim tan, um ding dan jong ahethem thei tapoi. Akichat pumpumin kotlang chu agaven ahile, aning langa chun thilha numei, amit kang jeng khat chu ahung dinge. Ama jong kingval jengin achom mang dehchet jenge. Lampi dang anei talou jeh chun, aman jong Father ho thilbol banga cross lim khat chu aladoh in, Pathen thu chu aseikhum kit tai. Hinlah hiche thilhanu chu a-olmo hih beh jengin, tha ding mat ding tin, Sister Anna heng lam chu anai cheh cheh jenge. Chapang ho jong chu amit kang u akileh in, amit u apor sau sau un, thilha melin aum gam tauve. Thilhanun jong chapang ho chu athanei nan, athi bangin khohelouvin aumsah gam tai. Chule Sister Anna chu doiyin abolin ahile, Annan jong alel lheh jengin akipeh leu jeng tai. Thilhanun jong Anna chu alol ame in tha ding agong tai. Athi ding kon chan aman jong cross chu thilhanu chalpang toh asonbeh jengin ahile, thilhanu chalpang a chun mei akhudoh leu jengin, thilhanun jong athoh lel val jin, akisep lhun, athi bangin akijam den tai. Asin chu ahung kikhel kit in, thilhate chun Father Peter lol chu amehpeh un, a-eng engin abol jing tauve. Chule chapang aumpiu jouse jong katha chai gam hel diu ahi tin thilhate chun Peter aseipeh uve. Peter in jong hiche vang chu bol hih beh uvin, chapang ho natha sangun kei hinkho joh hi la jeng tauvin. Lungset in chapang ho hinkho vang lamang hih beh uvin, atin, aka toh atao thu jeng tan ahi. Thilhaten jong adonbut uvin, nang jong katha diu, chapang ho jouse jong katha chai kei diu. Chuteng hiche in a kona kapotdoh uva, khosung mi dangdang ho jong katha bebe nalai diu ahi, ati tauve. Chuphat in Peter in jong adonbut in, ipi mongmong nangaichat u ham, ipi jeh a suhkhel bolkhel neilou keiho chunga hitia hi khanset gitlou nabol u ham? Ipi deina jal a nabol u ham, seijing tauvin. Ken kakithopi diu ahi, atipeh tai. Chuin thilhaten jong ahin donbut un, keihon jong nangho sanga jong Pathen thu hi kahet gil jo u ahi. Ahile idinga keiho hi nangho tobanga vangam lut theilou dia gotsa kahiu ham? Keiho jong nangho tobanga vangam kalut nom u ahi. Pathen in vangam lut theilou dia eilaitan jeh uva kalung u hanga, hijeh a chu Pathen douna a hitia hi mihem nangho chunga khanset, engset kabol u ahi. Pathen koma vangam kalut theina diuva neiseidoh peh thei diu le koima katha lou diu, kadalhah jeng ding nahitauve, tia alunggel u ahin sei phat un, Peter in jong hiti hin adonbut tai. Nanghon jong Pathen natahsan uva alungdei banga thilpha nabol leu vangam nalut thei diu ahi. Vangam chu kisih a lungheite dia Pathen in asem ahi. Nanghon hitia chu lung nagel uva, Pathen douna a mihemte chunga khanset nabol leu, itiva Pathen lunglhai a vangam nalut thei diu ham? Vangam nalut nom mong mong leu, tukal in vang hiti chun chon ji tahih un. Keiman jong kataonan nahin geldoh jing nauvinge, atin ahile, hichun thilhate jong akipah un, athip chet jeng tauve. Alangkhat a Sister Anna jong alupna muna konin leltah le choltah in ahung thoudoh in ahile, thilhanu chu ana um tapoi. Aman jong kicha sasan kotlang ho chu agahol in, ahinlah amu jou himhim tapoi. Hiche pettah chun chapang ogin hi ajan, ama jong aga kinung hijin ahile, chapang ho jouse chu nui hiu hiu chan ana toudoh cheh tauve. Chapang ho damsel cha ahung toudoh amu phat in, ama jong akipah val jengin, agim gentheina ho jouse jong sumil leuvin, chapang ho heng lama chun alhai jel tai. Thilhan abol jeh a ahen nu jong mihem mel in ahung um tan, hijeh chun Peter in pam langin ahin pomdoh in ahile, adamdoh ding ngahlel tah a um jing anu chun leitol in kipah le thanom tah in ana lamto e. Hiche chapang nu chu kum chapang cha bou ahi nalaijin, mihem mel a ahung um a chun ahoi silsel jenge. Hiche a kon chun Peter in thilhate Pathen thu hetgil dan le eiho banga Pathen cha hi ding anop dan u chu ahethem in, thilhate chu alungset lheh e. Chule Pathen in mihemte loupi tah a asem dan jong ahethem in, leiset mihem a ahung pen akithang-atpi lheh jeng tai. A last scene a chun Father Peter in houin khat a hin Pathen thu aseiyin, chule athilto ho jong chu aseiyin ahile, ahung kikhom mipi hon jong angainom thei lheh un, kidang jong asa thei lheh jeng uve. Hiche kikhopna a chun nungah chapang nu le anu jong ahung kikhom lhonin, chule Sister Anna jong ahung kikhom e. Houin kikhen a chun mi tampin Father Peter chu kipapinan chibai abol un, nungah chapang nun jong akomin seijou lou kipah thu ahung phong e. Hou lamkai len tahtah hon jong Father Peter chu akipapi uvin, akoma kipah thu sangtah in aphongdoh uve. Hiche thusim jong chu hiti chun ahung kichai tai. Hiche thusim a kona jildoh thei tampi um jongle achaina pena khat bou hin sei inge. Thusim a konan thilhate jong eiho bangin Pathen cha ahi nom un, vangam lut ding athanom lheh uve. Ahinla apu u Diabol suhkhel jeh in Pathen in damun jon din ana laitan tauve. Eiho vang ipiu le ipu Adam le Eve in ana suhkhel ta jongle, eingailut val jeh un, lunghei a kisih chan vangam lut thei din Pathen in eigong nalai uve. Pathen thilsem lah a mihemte hi aloupi pen le avangpha pen ihiuve ti sumil louvin, ijo chan un thilpha bol jing jeng u hite. Kipah e, mangpha tauvin.